developer option a function jong sinang litum phone along paklang ji laben b ji ingtung pulotang te nang litum akapreka app install ting ay nang ne install te pustame nang litum amithang phone along amithang mate kimi ke nam pen mat ke cheklang tunde lapen theklong le la sinang litum jong si labang so features bang nang litum b ingtung pulotang te labang so video lain don nang litum ki cheng pen ki jut an nang litum chini po lapen nang litum phone along nang litum mithang se tame labang so a processor teng nang litum try pen pothot a features samoka nang litum tame chelang ka asi on a video ke cheng pen nang litum phone peklang pon po lagi nang litum first nang litum phone setting long dam non setting along first nang litum input on lapen setting along dam det pulote aber scroll non lapen about phone section long nang tum dam non about phone la about phone pu da chutok dolo labang so nang tum phone long stame la about phone long dam non dam det pen uthot kaprek interface na cheklang do device name da version son kaprek do processor RAM lain je klang do lasina tumba Android version la version long dam non baseband and kernel dak dam non dak dam det pen lasina tum build number baseband version kernel version pen color OS version interface je klang bola pen tum mangge build number kolong mangne pair non 7 times pair lo butante automatically developer option sa bangke only tuma phone long activate kit ko non nili paklang ko you are now 3 steps away from password ng chiklang ko you are now in developer mode okay check lang ala 7 times yung si Berlo putante la developer options man ke activate ko laban alaban so options ke check lang yadim na ke puto na litum da 7 times Berlo putante back along si dam non back si dam no puto setting along dam non ke la additional settings padim lang bang na tum dam additional setting peloton ke there scroll to non la accessibility of the developer option developer options there lo butante kaprek semua features muka dojo nale tumi thanga phone long bear pen to check tame tame developer option bangge activity ba option bg ni ham podante procedure bangge la hanga nale pc features to man nale tum phone long tame check tame la activate ke thangla ve nale tum dong se black features are low ke patu jo features mo kana tum chini tum podante da bangsi check la po lasi pinia video bangke lan chola